Pamiarsa, nampenin era globalisasi sakadi mangkin, seniman wiadin prajin Bali kaaptiang sida nyayubin sajeroning asil karyaipun antuk ngicenin hak cipta. Parindikan punika kamargiang antuk nambakin parilaksana kaon angga tiosan. Manut akademisi Nyoman Lodra nyobiahang, seniman wiadin prajin Bali mangda nenten wantah sida ngasilang asil karya kemanten, nanging taler mapiredapdap nampenin era globalisasi sakadi mangkin. Ngrauh gegem malarapan ring kawentenan kata angga, sane ngamargiang klaim ring asil karya prajin. Ring sajeroning asil karya seniman wiadin prajin ring Bali, kakantenang durung madue panyayub. Panglimbakang teknologi, kajantenang pinidangan ngamargiang klaim. Sakadi ring galah sane lintang, prajin perak ring Bali ngarepin pikobet, sangkaning asil karya perakipun sampun kaklaim olih angga sane siosan. Daweg punika, ipun wantah makarya kerajinan, nanging kakeniang tuntutan hukum antuk plagiasi. Pamargin pikobet punika mawinan asil karya prajin perak durung kasayubin hak cipta. Kan itu ya, karya-karya yang sudah dibuat oleh pengrajin, oleh seniman, kreator, kemudian masih telanjang bulat saya istilahkan, belum ada perlindungan, belum ada proteksi, sangat mudah itu. Dengan kemajuan digital itu, teknologi yang katanya itu 4.0. Ini sangat mudah sekali kemudian dilindungi dengan hak kekayaan intelektual orang lain, bukan pencipta awalnya. Sangat mudah. Kawewehin sasampun ngamolihang hak cipta, taler asil karya kanggen olih samian angga, majanten sida ngamolihang royalti. Kakantenang nenten wantah nyayubin asil karya, nanging hak cipta inucap taler sida pinaka baga antuk nglestariang seni miwah budaya Bali. Suparyana, Bali TV.